Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma teen lühikese sissejuhatuse IFC formaati. Nagu näha, mul on hetkel ees siin buildingsmart.org veebileht. Tegemist ongi organisatsiooniga, kes on vastutav siis ka IFC formaadi arendamise eest. Täpsemalt selle organisatsiooni missiooniks on arendada avatud ja rahvusvaheliselt tunnustatud standardeid selleks, et ehitusinfo vahetamine nii arhitektuuri, eriosade, konstruktsiooni kui ka hoonete haldamise ja osalt ka siis planeeringute lõikes toimuks valutumalt. Tegemist on selles mõttes neutraalse ettevõttega, et ta ei sõltu tarkvarade tootjatest, vaid tema eesmärgiks on siis arendada failiformaati ja see läbi võimaldada erinevatel tarkvaratootjatel vahetada infot selliselt, et see konkreetne tarkvaratootja ei pea enda tarkvarasse sisse ehitama neid kümneid erinevaid failiformaate, vaid pigem pakkuda tuge sellele ühele rahvusvaheliselt tunnustatud formaadile. Nii et me räägime veel kord siis IFC formaadist, mis on lühend sõnadest Industry Foundation Classes ja paljudesse enam levinud tarkvaradesse on see IFC formaadi tugiga sisse ehitatud, mida me näeme siis ka edasistes videotes. Kui nüüd lähemalt vaadata IFC formaati, siis nii nagu igal formaadil on oma elutsükkel ja sellel IFC formaadil on ka erinevaid versioone ja sõltuvalt tarkvaradest võib ühes tarkvaras olla toetatud siis üks formaat ja teises tarkvaras teine formaat, mis tõttu alati see infovahetus ei pruugi perfektne olla. Lisaks sellele me näeme ka IFC tutvustaval veebilehel IFC failiaiendit, milleks ongi IFC, aga me näeme siin ka kahte ülejäänud võimaliku failiformaati IFC XML ja IFC ZIP, nii et sõltuvalt tarkvaratootjast jällegi võib olla siis tugi ka nendele failiformaatidele. Kõige levinum neist on siiski hetkel IFC. IFC formaatidest on hetkel kõige enam kasutatavam IFC 2x3. Selle tugi on siis olemas hetkel enamikes põhitarkvarades, mis siis oma olemuselt on üles ehitatud ehitusinfo mudeli loomisele. Aga siit samalt BuildingSmart veebilehelt me leiame ka, et IFC formaati pidevalt arendatakse edasi ja hetkel viimane versioon on IFC 4 või siis vananimetusega IFC 2x4. Põhimõtteliselt IFC formaatide elutsükkel kaasabki järgjärgult üha uut ja täiendavat infot ja võimalusi, kuidas seda 3D mudelit erinevate platvormide vahel vahetada nii, et võimalikult vähe läheks kaotsi. Ja siin on tõesti rõhk sõnal kaotsi, sest IFC formaadi idee siiski ei ole selles vähemasti tänasel päeval, et me pidevalt enda originaalmudelid sellesse formaati tõlgime või infot üle kanname, konverteerime, seejärel jällegi mõne teise platformiga seda redigeerime ja jälle omakorda seda tagasi lähtetarkvarasse sisse toome. Me võime olla üsna kindlad, et väga palju intelligentsust läheb selliselt kaotsi. IFC formaadi põhi eesmärk on see ka pigem erinevates tarkvarades loodud infot koos vaadata mõnes neutraalses vaaturtarkvaras näiteks. Ja ka sellest me vaatame edasistes videotes, kuidas erinevaid IFC faile koos vaadata.